Bojka łokurce. Bojka łokurce albo o siedmiu kurzętach. Bojka łokurce albo o siedmiu kurzętach, a prawda, prawdą, to nie wiem o czym. Więc od początku. Naokoło zagrody dla godziny rośnie żywy płot. Ten żywy płot to przycinane jedwabnice. Liściami od jedwabnic futruje się gąsiony od jedwabnika. W goiku jedwabnicowym kurka Karolinka składa każdy dzień po jednym białym jak śnieg jajcu. Filip, właściciel Karolinki, każdy dzień podbiera jej te jedno białe jak śnieg jajko. Waży 2 minuty jajuszko i zjodo na śniadanie. Filipie rot. Karolinka nie je rada. Zmienia kurka ten plac, skaj się gnieździ, co by schować jajco przed Filipem, gdyć gdokanie ją wyzdrodzą. Znosi jajco za gdoko, pokazuje się Filip i po jajcu. Kurka musi gdokać. Po śniesieniu jajca musi gdokać. Tak to już wiem. W jedno piękne rano Filip dostał smak na 2 jajca na miękko. 2 jajec na dzień Karolinka nie znosi. Potrzebne są 2 kurki, co noszą białe jak śnieg jajuszka. A to da się zrobić. Na 2 rano Karolinka znosi jajco, gdoko Filip przyłazi, kurka chwoli i ku jej zdziwieniu jajca nie bierze. Powtórzy się to tak każdy dzień, bez całki tydzień. Jajco 8 jak śnieg białe Filip bierze. Siadła Karolinka w gnioździe na jajcach. Jajec już nie znosi. 7 jajec, jak mleko białe, kurka bez 3 tygodnie wysiaduje. Po tym czasie przychodzą na świat kurzęta, co ogłosiły mocnym, zdrowym głosem. Słyszy kurzęta kokot Karol. Pieje Karol z uciechy. Do szczęśliwej mamulki przyłażą na bryzuch pies Paul i kocur Peter. Przyłażą o zachwyt nad małymi łowce, kozy, świnka i koń. Jakie piękne, jakie malutkie, jakie maluśkie, jakie żółciuśkie, jakie podane na mamulka, takie podane na tatulka. Karolinka je dumno z bajki. Karol paradnie roztoparczo pióra. Mijo dzień, mijo noc, mijo czas jakiś. Piskloki obrastają w piórka. Wyrastają z pikloków gryfne kurzęta. 6 kurek i 1 kokocik. Biały kokocik i bunte kurki. Jedna kurka z czarną brwią je siwo jak kuropatwa. Drugo jak kremowo, trzecio czerwonawo z zielonymi szłapkami. Czwarto jest żółto, tako zdziepko sztrukato. Piąto złoto, 6 biało z czarnymi końcami piór. Przygląda się Karolinka swoim bajkom. Gryfne bajtle, mądre bajtle, niekere, grajfne i chytre. Insze współczują rodzeństwu, jak się czego wylęko, a jeszcze insze próbują się rządzić i roztapierzają się przy jodle, co by wydziobać najlepsze ziorne. Mądre bajtle, gryfne bajtle, takie zdrowe, takie roztomajte, no prawie, takie roztomajte, takie roztomajte. Przyłazi kokot, główką kręci, łopaternie przygląda się kuropatwianej kurce. Paulek podejrzliwie zaziera na zielone szłapki. Peter z poziero zgniewo roz na złoto, roz na czorno, kurka. Coś mu nie sztimuje.
Coś nie sztimuje, coś nie sztimuje, myślą łowcy. Kozy, świnka i konie. Żaden roz tak nie było. Oj, żaden roz. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Przyłazi koń i pado. Białe kurki to nasze kurki. Dyć bunte kurki noc bezpokoją. Bo co będzie, jak ich sam będzie więcej? Przyłażą łowcy do Karolinki, padają. Łowce bywają białe i czarne. Toż kurki mogą być białe i czarne. Być inne farby. Białe kurki to nasze kurki. Złote, flekowane, zielone szłapki, czarne brwi. Ku czemu to wiedzie? Będzie ich więcej? Będzie ich więcej? Będzie ich za dużo? Będzie ich festelnie dużo? Nie będzie do nos placu? Padają kozy. Wszędzie wlezą, szczeknął Paul. Wystraszą myszy, groźnie zamruczał Peter. Dwa białe kokoty to było jednego za dużo, myśli Filip. Jakie jajca snosi kurka siwo jak kuropatwa? Jakie krymowo? Jakie czerwonawo z zielonymi szłapkami? Jakie żółto? Takoż dziebko strokato. Jakie złoto flekowano? Jako czarno? Jako biało z czarnymi końcami piór? Filip jada jedno jajco. Filip znajdzie rozsądek. Wierzą w to łowcy, kozy, świnka, koń i Peter i Paul.